Tripura hasteni laibumao sinijak kaisa bosongni borok rok, Kokborok sanai rok. Chwng tamoni haino achugwi tongnai ba? Chini mani kokno. University, kwbangma administrative joto ono amchaio bodol khai. Panthor mwchangwi tongkha, naithok bai nukthok, lama le mwchangwi tongkha, cheraini bodol. Phaide, phaide, phaibaidi, tini le chini sal kaham. Phaide, phaide, phaibaidi, tini le chini sal kaham. Sal kaham o lam himani, suna kwrwi tongthokmani. Chini belai khe tongthokmani sal, Kokborok samani sal, chini mani kokni sal. Tini 47tomo chwng oro Kokborok Day palon khailai tongo. O amchaini joto cherai khonai tei okra chakra joto phai manjakma bagwi ebong media person hisabe apnino belai khe ang hambai janago, ano coverage khaina bagwi. Tai oro chwng teibo om hai khe tei jagron khainai, bhobishoto bo naithok khailainai, Kokborok sal tamo abono teibo chwng kaisa sari bo panda rok raklaikha. Tini norok bisi bwswk romoi o je Kokborok Day no palai tong, tabuk se jora? Oro o amchaio chwng Kokborok Day tabuk bisi tham palai lai tongkha, taklai bai. Teibo tabukni generation rokno bo chwng phwrwngwi tongo, chwng omno bhobishoto twi twinai tongo. O Kokborok Day je sal palaijakmani, tam tamo tabuk se jora tei sinimung ba manwi tong hayung gwnangwi? Hayung gwnangwi sinimung wngkha. Chini Kokborok ek somoi hai wngkha, chwng asole chini kwtal generation ni hoite Kokborok common no se naimani hai. Chwng bibhinno medium o poriwi, Bangla medium, English medium hwnwi porina thangkani. Chini Kokborok komornani dike se thangwi tongkha. Tabuk chwng o salno manwi age thwi rikha, phan rikha, abo riwi chini kwchamrok jotono o salno chwng dabi khe manmani phole chwng tabuk o dinno rwgwi tabuk chwng chini amchairogo o hasteo joto jagano chwng oboni bismorno wngwi kaham khe porichoi rwwi chwng saimano chini Kokborok sal tongo, chini Kokborok tongo. Abono twiwi chwng tabuk generation o phwrwngwi tongo. Norokni je o Sodepur amchai simi de palokjak tong, omo hai khe Kokborok salno? Na, tini to, tinini dino, tini Churaibari thike ekdom Sabrum jora, Churaibari thike Sabrum jora, joto amchai palokjak tongo. Ar tini tei kaisa, tini phungo chini Khumulwng headquarter o tini phaimani. Aro joto songothon, joto rajnitik dol, ek sote khe naithok khe borok bo rally khaimani o ang mojak khai, belai khe belai khe Khumulwng hai jaga o aswk belai khe tongthok. Tripura haste ni karwi je phatar haste rogo chini Tiprasa rok rwng swrwngnai tabuk se jora tei tongwi tongo borok le omo hai khe Kokborok sal rok party palaijak de tamo message tong nini thani o? Palai tongo, kisa matang khobor nakha, tini haste ni baire jora tongnai borok chini songothon jara khai tongnai borok bo. Nini sinimung kisa rwdi. Nini sinimung. Ani mung, ang sini khoroksa executive member, Kokborok Kolai. Wngkha tini je chini tini Kokborok sal wngkha, jara chwng Oro je norokni je thaio je Kokborok Day sal palaimani salo sabo sabo phai sokpaina oro nokni o pandao? Tabo jora tei chini oro Tring Mukumu bodolni wngwi cherai khonai kuthum tongkha. Hari oroni bidayika Kalina Rai sokpainai, tai MDC ni ang je khnamani Komol Koloi bo sari phai sokpainai. Tamo tamo oro je nokni je Kokborok Day o tamo tamo phunukjaknai tabuksa jora tei? Chini sri sitini wamung, timung, takmung, thungmung, kisa masa nanai, phunukni, phunukna. Nini sinimung tamo? Nini sinimung? Ani bumung wngkha o amchaini no Sri Kokborok ang Sri Kokborok Tei ja nungmani wasing warama khaino tini ni salo Thurai bari theke Sabrum mulo mulo jaga o palai tongo. Chwngbo tini o amchaini rally ongwi tongkha. Swkang puilano media no hambai yapharo. 1979 19 tarik January o haste haphang gosin najakmani salno chwng tini palai tongo. Tai haino hai media no hambai yapharo. Tai chini o Kokborokno sanani, sanani thansani ani sai okra chakra thwi ri thangkha. Borokno ang tini borokni phola kwthar khe tongthok thungwi tini ang borokno Iswrni thani surijago. Tini bai khe bisi bwswk norok Kokborok sal omo hai khe palaiwi tong? 1979 ni tini boni naikhe ba 47 tomo. 47 tomo. 47 tomo salno palai chwng tongjago. Sal, chini, tini chini Kokborok bhasani swikriti manmani dibos. Abono rwgwi chwng anondo wngwi cherai bodol, sikla bodol tai burchuk je oro Tripura hao tongnai Kokborok sanairokni sal kok mani kok bai chwng kok swikriti manmani bagwi chwng anondo wngwi chwng tini kaisa rally tikhlaikha. Aboni bagwi jotono tongthogwi chwng tini lama hinkha cherai bura okra. Tabuksa jora tei je hayung haste gwnangwi tak borokno siniya kanya tongkho, borokni le tamo kok kwchana nini baithangni wngwi? Chini kanmung, chumung, takmung, lumung jotono chwng phunukjaknai. Tai obono siya borok tongnairok naithok nukthok hwnwi chwng chini kanmung, chumung, takmung, lumungno tini tikhlainai, phunuknai tei kanwi phunuklainai hwnwi chwng i salno songchajago. Nini bumung tamo? Dili Rani Koloi. Bo kami wngwi tini norok omo khe hembeto khlai laikha? Ang wngkha wngkoni Nobo Kumar Rangkhol Parani. Acha. Tini abo chini Kokborok Dibos, chwng